Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no nej pab tig los txhawb nqa uas koob YouTube no yom. Tso tawm xws li hais tias qhia txhua yam xwb no yom. Yog nej leej twg nej tsis tau paub dua pes tsawg no los nej rov qab kuv, kuv yuav qhia xws li ntau yam heev na. Ok na yom. Nyob rau zaj video no ces kuv yuav qhia suab me nyuam yaus thiab muab cov nkauj tas laus los na yom. Ok, nej ua ntej no mus download lub KineMaster no cov phooj ywg na. Kuj tso ib tug link nyob rau, tsis tas muaj ces nej kuj mus download hauv los. Ok, ces peb nkag mus rau na. Ok, peb nkag tau li no ces nws yuav tawm li no. Lub no na, peb yuav nias tau lub no thiaj tau na. Ok, no ces peb nias tau lub qhov qab no, muaj kawg lub ntsuab no thiaj tau. Peb nias tau. Ok, peb nias ces kuv xav tias nej txhua xov tooj los nws yuav tsis tawm los li no na. Ces peb nias rau qab saum toj, nias rau lub saum toj. Yog peb mus nrhiav peb zaj video tias peb yuav kho no na. Ok, txog no ces nej muaj zaj video twg nej xav kho ces nej kho na. Ces kuv zaj video no. Ces kuv yuav xaiv xws li zaj no. Ok, yog thaum peb nias zaj video ces nws tawm hauv qab no. Peb nias zaj video ces xwb ces nws tawm leej nyob rau no na. Thaum nws tawm no ces peb mus nias rau lub pem no na yom, lub tam sim no tab tom lub pem no na yom, peb kuv kiag tau na yom. Ok, no li no ces peb muaj lwm xub kom txog ces kuv yuav tso seb lub suab no zoo li cas tso. Txib na. Ok na, yog thaum no ces peb yuav hloov suab no ces peb mus rau hauv no na. Peb nias rau zaj video na. Peb nias kiag rau zaj video no na. Peb nias kiag rau zaj video no. Ok, thaum peb nias ces txhua lub xov tooj yog nyob tus tawm no na ces peb nias rau ntawm no, peb nias rau ntawm txhais tias lub loa no yom, lub loa no peb nias no, peb nias kiag rau. Ok na yom. Ces kuv yuav qhia xws li cov no na. Txhais tias nyob ntawm kab no na yom, nyob rau ntawm teem no ces nws tias yus tso suab loj, nrov loj los yog nrov me na. Nrov loj yog nrov me na. Qhov no ces nws tias, kab no ces nws tias sab xis sab laug xwb ces kuv tso peb thiab na. Ho yog qhov hais tias ua kom lub suab no nrov li me nyuam yaus ces nyob rau kab tus no, no kab tus tus, kuv ua kab tus tus no. Ces kuv yuav muab rub peb yog tias thaum peb txog no ces lub suab nrov me, peb kho lub suab nrov loj, peb kho kom lub suab nrov loj no ces peb muab qhov no rub nce mus saum, peb muab rub kom tas kiag mus saum. Ok, 200 kiag tas lawm na. Ces xws li na, ces peb kuj yuav hais tias rub no thiab. Peb rub rau sab tom no ces nws yuav mus ua suab me nyuam yaus na. Rub sab tom no ces yuav ua suab me nyuam yaus lawm, rub sab tom no, rub mus rau sab tom no ces nws kuj hais tias ua suab, cuag suab dab na. Ces peb yuav mus rub mus rau sab tom no. Kuv rub peb xwb na, kuv rub kawg peb seb zoo li cas na. Ok, thaum peb ua li no ces peb mus nias rau, peb mus nias rau lub saum toj no. Peb tso xauj zoo cas na. Ok no yog thaum tias peb tias no na yog, yog tias lub suab nrov me ces peb kuj nias rau hauv xwb na. Yog tias nej txhua tus tsis tau paub no nej ho tsa qab thiab. Ces li no na yog tau li no ces peb yuav mus xaiv seb yog nws tham txog qhov twg zoo luag ces peb tso ib suab zaj nkauj tas los rau na yog ok. Ces tso seb na. Ok no yog, ces txog no ces kuv kuj yuav tso ib qho suab tas los lawm thiab. Ces yog nej tsis tau muaj, nej leej twg tsis tau muaj ib qho nkauj tas los los yog nej kuj ho mus download los thiab. Ces kuv yuav mus tso ib qho suab nkauj tas los rau na. Ces peb nias tau ntawm lub ôn theej no, peb nias tau ntawm lub ôn theej no na, peb kov kiag tau. Qhov tau ces uas kuv cov nkauj no yog ces kuv kuj muab tso no ces kuv yuav mus nrhiav na. Cov nkauj suab tas los no los kuj nyob puag qab no thiab xyov nyob qhov twg thiab na, ces li na, peb mam tig nrhiav na. Ok na yom, kuv cov nkauj tas los ces twb nyob no na. Saib na, cov nkauj no zoo no kawg. Saib na. Ok no yog, ces xws li tias kuv kuj yuav zaj no na yog. Yog tias peb no ces peb cia li hais tias nias rau lub pem no xwb ces nias tsis tau na cov phooj ywg na. Nias pem no ces tsis tau na, yuav tsum peb nias rau lub zov koom no tas na. Ib teg lub zov koom no ces ua ntej peb mam ho mus nias ib teg rau pem no thiab na ces nias thiaj tau na. Nias ib teg no thiab, peb ib teg pem no thiab, ok. Peb tso saib na, saib tam sim mus zoo cas na. Thov txim na. Ok no yog qhov no ces peb them ntau zaj nkauj npaum cas ces kuj tau no yog. Xws tias kuv qhia xwb ces txawm tias qhov zoo luag tsis zoo luag los kuv yuav ua kom muaj suab tas los no ntau no yog ces kuv yuav siv dua ib co suab tas los thiab na. Thov txim na, kuv yuav mus xaiv xws li cov no ntag. Ok na, ces qhov no koj suab dab na, qhov suab dab uas zoo saib tshaj plaws lawv tso cov suab dab na, ok. Ok, qhov suab dab ces kuv yuav muab txiav qhov no na. Ces kuv txiav tau qhov suab dab ces peb yuav txiav tias nws ib tog tham laus ib tog tham me nyuam yaus no peb txiav no na cov phooj ywg na. Peb nias rau nram tsab txiab no yog, peb nias kiag nram tsab txiab no, nias kiag no yog ces uas peb nias kiag qhov no, peb nias kiag nram qhov tias txiav ob tog no na, txiav ob tog na, peb nias kiag rau nws txiav kiag nram no ua ob tog na. Ok no yog, ces li no ces uas peb kuj hais tias yuav li no thiab, ces peb kuj rov qab tias nias rau lub pem no na, nias lub pem no, peb nias kiag rau. Ok, ces peb yuav yuav xws li no yog, xws peb yuav tog tom no yog laus na, suab laus, suab dab tog tom no laus ces tog tom no me nyuam yaus na, tus nyob ntawm no ces me nyuam yaus. Ok, ces kuv muab qhov no ua kom suab laus zog tso na. Peb nias ib teg rau zaj video ces nws tawm no ces peb rov qab mus nias lub lua pog tas kuv qhia nej na, lub lua nyob no. Ces peb mus nias ib teg rau ces thiaj tawm. Ok no yog, ces ua li no yog, peb yuav xa suab laus ces peb muab qhov am dum no, no swb los rau tom no na, swb los rau tom no yog nws yuav ua tau lub suab laus tshaj plaws li na. Ok, ok na, no na, ua kawg kiag xwb xwb na. Ok na, ces ntshai nws ib tog yuav suab laus tshaj plaws li lawm ces ib tog suab muaj tshaj plaws lawm. Ok, ces tau li no ces peb nias rau kab lub pem no, lub pem no, lub kuv ua no. Ok na, peb tso xauj seb zoo cas phooj ywg yog. Ok no yog, txhua tus phooj ywg no yog xws tias kuv qhia ces tej zaum nws tsuas los muaj li no xwb na. Kuv yuav qhia mus txog tias yog nej lw, nej txhua tus phooj ywg kuv xav tias nej paub lw lawm. Yog nej tsis paub lw ces tias nej nias rau qhov no na yog, nej nias rau qhov no na, qhov no nej nias kab Sab no kuj nws kuj dhia mus lwm thiab, dhia rau lub pem no los kuj dhia mus lwm thiab na, lub pem no dhia lwm thiab. Ces tias kuv nias rau qhov twg kuj tau na, ob qhov ces nej nias qhov twg kuj tau, kuv nias qhov tim no. Ok no yog tawm no ces nws twb tias lư trình bày no yog, lư trình, lư video để nơi trình bày no yog. Qhov no no yog ces peb nias kiag rau ok no yog. Qhov no ces nws yuav tawm ntau ntau cov no na, cov no ces koj nias qhov twg pawg lwm tau tag nrho na. Xws li tias nws tawm qab saum no mas nws yuav tsum pom meej tshaj plaws na, meej tshaj plaws tiam sis nws yuav dhia qeeb zog na. Ho xws li tias kab hauv no ces nws meej thiab tiam sis nws ib nyuag sai zog na. Qhov no ces kuj tsis meej na. Qhov no mas lawv hais xyov tsis tseeb tseeb na, yog nej ua tso saum YouTube yog lawv xyov tsis tseeb na. Yog peb yuav ua tso tau YouTube ces peb yuav tsum muab ib yam li tias qhov no na, muab ib yam li kab no los yog kab ob kab saum thawj zaug no xyov tseeb na. Ok, ces kuv qhia nej ua xwb ces kuv tsis lwj thiab ces zoo siab tshaj plaws uas nej txhua tus phooj ywg tau los nyob tau saum YouTube. Yog nej twg ho xav ua thiab nej tsis tau muaj lub KineMaster no los kuv kuj tso tus link nyob xus muaj tas ces nej kuj mus ntaus nyob hauv na yom. Ces nej txhua tus pab txhawb nqa kuv thiab es kuv thiaj li muaj siab ua zaj. Koj tus hluas nraug zoo suab, lwm tiam tso no.